Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче ҫӗнӗ ректор. Николай Васильева Людмила Линик улӑштарчӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви ҫапла йышӑну тунӑ. Шӑпах вӑл академи учредителӗ шутланать. Чылайӑшӗшӗн ректора улӑштарни кӗтменлӗх пулчӗ. 51 ҫулти Николай Васильев биологи наукисен кандидачӗ. Ҫак должноҫра ҫичӗ уйӑх ҫеҫ ӗҫлерӗ. Ҫак аслӑ шкултах пӗлӳ илнӗ вӑл, аспирантура хыҫҫӑн академире ӗҫленӗ. Унтан ял хуҫалӑх министерствинче. АПК ӗҫченӗсен пӗлӗвне ӳстерекен институт агроинноваци предприяти пуҫлӑхӗ пулнӑ. Кӑҫал ҫуркунне ӑна конкурс ирттерсе ял хуҫалӑх академийӗн ректорне суйланӑ. Васильевпа пилӗкҫуллӑх контракт алӑ пуснӑ. Декабрӗн 12-мӗшӗнче вара Академин ӑслӑлӑх канашӗнче Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин ӗҫченӗсем Николай Васильевпа ӗҫ килӗшӗвне татнине пӗлтернӗ. Ҫакна академи тухӑҫсӑр ӗҫлекен аслӑ шкулсен йышне лекнипе сӑлтавланӑ. Академи ректорӗ пулма Людмила Линика ҫирӗплетнӗ. Людмила Линик юридици наукисен докторӗ, чылай ҫул Чӑваш Республикин Тӗп суйлав комиссине ертсе пынӑ. Паян ректора улӑштарнине АПК тытӑмӗнче ӗҫлекенсем пичет ҫуртӗнче ирттернӗ ҫавра сӗтелре сӳтсе яврӗҫ. Вӗсем ял хуҫалӑх академине ҫак тытӑма пӗлекен ҫын ертсе пымалла терӗҫ. Ял хуҫалӑх сельхозакадемин только ӗҫлеме пуҫланӑ ҫамрӑк ректорне совсем ял хуҫалӑхпа пӗлмен урӑх специалистпа ылмаштарни пире питӗ тӗлӗнтерчӗ. Эп шутлап, ку ошибкӑна Федоров та, республикӑри пуҫлӑхсем те часрах тӳрлетмелле. Сӑмах май, ӗнер ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗпе ирттернӗ пресс-конференцире те хускатрӗҫ. Михаил Игнатьев Академи Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствине пӑхӑннине, ректора улӑштарас тӗлӗшпе унпа никам та канашламаннине палӑртрӗ.